Saluran kusut. Pak, tolong saya, Pak. Tolong apaan? Saya mau masuk, Pak. Emang kenapa? Saya terlambat. Kenapa telat? Tadi di jalan ban saya bocor. Alasan kamu udah banyak yang pakai. Ban bocor mah semua juga. No, di belakang bannya bocor alasan. Lah emang? Apa alasannya? Ban bocor. Ikut-ikut bae lagi. Lah iya. Dah. Baju kamu masukin dulu. Lalu, Pak. Baju dikeluar-keluar begitu. Pak, udah, Pak. Hah? Dah. Dah. Ya. Astagfirullahaladzim si Dahlan, bener-bener kamu mah. Lah emang apa, Pak? Sama otak sama jeleknya. Ya, parah amat sih, Pak, kalau ngata. Baju bukan dimasukin tas, dirapihin, masukin. Oh, ngomong ya, kok begitu ya. Benerin. Elah. Aduh. Salah lagi bae rumahnya. Bener-bener si Dahlan mah. Ah. Ya kata suruh masukin. Kita masukin dulu, Pak. Ya iya masukin. Biar gantengan dikit. Iya, saya belum ganteng, Pak. Ya kata dikit lumayan lah. Ya, kita setelah Bapak. Iya. Dah, Pak. Hah? Dah, tinggal pakai dasi doang nih. Ya, pakai dasinya dah. Kalau enggak ntar lu dah pakai dasi dah. Ini sekarang jujur aja. Kamu kenapa telat? Jangan alasan kayak yang lain. Gini, Pak, saya jujur nih, Pak ya. Nah. Tadi saya sebelum berangkat sekolah diajak sama emak saya ke rumah encing saya. Terus? Terus encing saya ngajak saya ke rumah encang saya. Nah, encang saya nih ngajak lagi ke rumah bapak. Banyak banget alasannya. Sekarang kamu bapak hukum aja dah. Apa hukuman, Pak? Bersihin muka kamu. Astagfirullahaladzim. Bersihin kamar mandi. Ya, berangkat. Udah ya, Pak. Nah. Hah? Cuek banget dah. Het, pakai suruh bersihin kamar mandi lagi gua. Untung Dahlan mah orangnya tanggung jawab. Itu gua kalau disuruh dibersihin mukanya, gua juga bersihin. Si Dahlan bersihin kamar mandi lama amat ya. Tuh bocah tidur kali di kamar mandi. Waduh, waduh, waduh. Perasaan kagak enak ini. Samperin aja dah. Loh. Bocah tadi ada suaranya doang, kok orangnya kemana nih? Dahlan! Iya, Pak. Udah bersih belum? Udah. Bagus. Astagfirullah. Kamu ngapain? Habis bersihin di kamar mandi. Maksud Bapak bukan badan yang dibersihin, kamu bersihin kamar mandi. Ya, kalau ngomong. Astagfirullahaladzim, Dahlan, Dahlan. Terserah kamu dah ah. Gitu ya, Pak. Coba. Dahlan, Pak. Masuk. Gimana, Pak? Saya udah boleh masuk belum? Kan tadi saya habis ngerjain tugas Bapak. Boleh kan nih masuk? Makanya Dahlan, kamu jangan terlambat terus setiap hari. Terlambat terus mah kamu nggak disiplin. Bapak melakukan ini karena Bapak sayang sama kamu. Supaya masa depan kamu cerah. Jangan suram kayak muka kamu. Muka sama masa depan sama, gelap. Gimana sih? Paham? Ya elah, Pak, mas orang ngatain muka juga kali, Pak. Yaudah, Pak, saya minta maaf dah. Saya nggak bakal ngulangin lagi. Udah, karena intinya saya boleh masuk apa enggak nih? Yaudah, kamu Bapak izinin masuk kelas. Tapi sebelum masuk kelas, mendingan kamu sholat tobat dulu dah, biar ada perubahan. Iya, Pak. Udah, Pak, saya sholat dulu, Pak ya. Ya. Makasih, Pak ya. Salim nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lagi. Masya Allah tuh cewek cakep banget ya Allah, malah cakep soleha ya Allah, ini mah idaman gobat ini mah. Masya Allah, Masya Gue ngapa jadi dikasih duit gue ini hati gue ya? Senyumnya manis banget, Masya Allah. Dada gua dak dikduk. Ya elah, kayak kabur lagi, suwe banget gua baru deketin. Ah, gua kejar ah. Sampai dapet.